Үтүө күннэн буолуохтун Саха сирэ сайт ааҕааччылара уонна көрөөччүлэрэ. Былырыын эрэ баай ис хоһоонноох, ураты тыыннаах норуот маастардарын үлэлэрин түмэр саха каталога күн сирин көрбүтэ. Дьонтон боҕайах хонуктааҕыта саха каталогун иккис туома таҕыста. Бүгүн биһиги студиябытыгар ыалдьыттыыллар, кинигэни хомуйан таһаарбыт ааптардар, историческай наука хандьыдаата Светлана Ивановна Петрова, Уран Хатыҥ уонна кинигэни таһаарааччы Анетта Андреевна Егорова. Светлана Ивановна, иккис саҥа каталогкут тахсыбытынан эҕэрдэлиибит. Дьэ, бу иккис каталогкутугар кимнээх киирдилэрий? Уонна бастакы каталогтааҕар бу туох уратылааҕый? Атын бэйэм бу истиниҥнэр кытта үлэлиир киһи быһыытынан бастакы каталогка истиниҥнэр киллэрбитим. Бу саха таҥаһынан дьарыктанар, уопсайынан бу сымнаҕас материалынан үлэлиир дьону кытта. Онтон ситтэрэн бу иккис каталогка буоллаҕына, оттон элбэх киһи киириэн баҕарбыта. Оннуттан декоративно-прикладное искусство киэнэ элбэҕин сайынна. Ол иһин биһиги бу баҕалаах дьону уонна маастардары көрдөөн булан туохтаан уустар киирдилэр. Тимир уустара, көмүс уустара, тосчуттар, истэнньэҥнэр эмиэ бааллар уонна сөрүөһүттэр киирдилэр. Күөсчүттэр диэн туойунан үлэлээччилэр киирдилэр, маһынан үлэлээччилэр киирдилэр, талаҕынан үлэлээччилэр киирдилэр. Уопсайынан үрдээх элбэх талааннаах дьон баар эбит. Олор киирдилэр. Ахсаанынан этэр буоллахха 99 киһи. Бастакы туохха үһүстэн тахса киһи мастер киирбитэ, онтон манна буоллаҕына 99 киһи уонна өссө аҕыс бу түмсүүлэр киирдилэр. Бу манна норуот маастара статустаах диэн дьоннор киирдилэр дуу эбэтэр хайдах? Суох, оттон норуот маастардара бааллар элбэхтэр. Ол гынан баран бу норуот маастарын аатын ылбаттаах сүрдээх элбэх талааннаах дьоннор бааллар биһиэхэ. Били быыстапкаҕа кыттыбаттаах, уонна бэйэлэрэ оннук айымньылаах үлэнэн бу дьиэ тутуутунан, балаҕан тутуутунан, чороон оҥолооһунунан сүрдээх элбэх дьоннор бааллар эбит. Ол иһин буоллаҕына биһиги ону бу норуот маастара эрэ ааттахтар киллэрбэтибит. Именно талааннаах дьону. Оттон бу туох сыала диэн буоллаҕына, маастардар үлэлэрин киэҥ эйгэҕэ таһаарыы диэн тоҕо диэтэххинэ билиҥҥи кэмҥэ реклама улахан оруоллаах. Кинилэргэ баҕар оттон кинилэр үлэлэринэн интириэһиргиир дьоҥҥо уонна бу икки тылынан таҕыста нууччалыы уонна английскайдыы ону бу киэҥ араҥаҕа Саха сиригэр эрэ буолбакка Россия өссө буоллаҕына бу омук дойдуларыгар интириэһиргээн былырыын кинигэбитин наһаа интириэһиргээбиттэр омук дойдуларыгар. Бу Светлана Ивановна икки сыл иһигэр бу маннык улахан икки үлэни оҥорор диэн буоллаҕына, бэйэтэ дьолох дьоруойдуу быһыы буоллаҕа дии. Онон бу дьону сүүмэрдээһиҥҥэ эмиэ үгүс элбэх бириэмэ барар буоллаҕа дии. Оттон миэхэ пандемия көмөлөстө. Куһаҕан үчүгэйдэх этэллэр. Пандемия бириэмэтигэр бу Дьиэҕэ бүгэн олоруу кэмигэр Анетта Андреевна кэлэн оннук гыныахха диэн идея бөҕө бута. Ону ол идея ылынан Оттон икки сыл быһа дьиэҕэ олордубуппуллаа дьэ онон хата бириэмэм наһаа үчүгэйдик ааста. Уонна оттон саамай үчүгэй диэн бу маастардар отой бэйэлэрэ туох баар биһиэтиибитин утары барбаккалар биһиэхэ хайдах тиийбит оннук көрдөһөммүт барыта ватсап үлэтэ барыта туох үлэтэ ону иннигинэн үрдээх элбэх үлэни оҥордубут диэхпин баҕарабын. Бу кырдьык чохорохтору булан норуокка биллэ илик Биллибэтэх отой маастардар буоллаҕа дии. Дьону хайдах булан ылыгыт бу маннык дьону? Отон буоллаҕына мин бэйэм ото бу норуот декоративно-прикладной искусствотынан саха таҥаһынан дьарыктанар буоллаҕым. Дьэ ол иһин элбэх улууска сылдьабын. Уонна культуралар кытта үлэлээтибит, уонна өссө түмсүүлэр кытта үлэлээтибит. Ону били биир түмсүүгэ баар дьоннор бары дьоннорун ыыталлар. Бу барсыа дуо, бу маннык баар эбит диэн. Уонна мин бэйэм дьоннорбун ыҥырталаатым. Мин кинилэр кытта үлэлэспитим ыраатта. Ол иһин маннык киириэххитин сөп дуо диэн. Онон сүрдээх элбэх киһи киирдэ. Бу көрөн баран үрдээҕин астыналар үрдүлэр. Бу аҕыс түмсүү киирдэ диэтиэтти. Ханнык түмсүүлэр киирдилэри? Ото үксүн тыылар киирдилэр Хаҥалас, Мэҥэ Хаҥалас, Чурапчы, дьиһити курдук улуустар кэннэрэ истэнньэҥнэр, үксүн чэй истэнньэҥнэр киирдилэр. Аха. Түмсүүлэргэ баска кинигэ 14 түмсүү бар этэ. Оннутун бу кинигэ уратыта диэн кини хаачыстыбата. Мин уопсайынан бу кинигэ таһаарар киһи Суруйар киһин уопсайынан кинигэ хаачыстыбатыгар ордук болҕомтону уурабын. Аны бу Анетта Андреевна дьиэтигэр киирэн көрбүтүм хайдах кини кинигэлэри таһаарар эбитий диэн. Аха. Ону төһө билэспитим аха үчүгэй эбит диэммин. Анетта Андреевна, бу каталогкут икки тылынан таҕыста. Тылбаас үлэтигэр кимнээх көмөлөстүлэр? Манна буоллаҕына переводчик үлэтэ манна баар. Ол оҕо үчүгэй хаачыстыбалаах переводчик английскай тыллаах. Бу хака иһигэр бу маннык переводчиктар булар олус уустук буоллаҕа Олус дии кимнээх уустук. үллэстилэр? Такмашова Надежда Анатольевна диэн магистрант баар. Инникитин хаста тыллааҕынан оҥоруохха сөп. Тоҕо диэтэхпинэ бу биһиги сахабыт культуратын киэҥ араҥаҕа бу Светлана Ивановна эппитин курдук тарҕатарга диэн, көрдөрөргө диэн бу Россияҕа төһө да буоллар бу кыра омуктар үчүгэйдик сайдан олорорбутун көрдөрөр бу каталог диэн буолар. Онтон бу дизайҥҥа буоллаҕына студент оҕо үлэлээбитэ Тимур Анатольевич диэн. Кини бэйэтэ уруккуттан бу кыралаан дьарыктанар этэ уонна бу уопсайынан хас биирдии киһиэхэ кыһаллан туран бу бириэмэтин, сыратын биэрэн бу маннык үчүгэй хаачыстыбалаах кинигэ тахсар. Бу самый самый Кинигэни главное хаачыстыбата өссө бу хаартыскалар эмиэ буоллаҕа дии. Бу хаартыскалары буларга эмиэ элбэх бириэмэ наада дии. Уонна бу хаартыскаларын бэйэлэрэ ыыталлар дуо эбэтэр бэйэҕит эмиэ бу фотограф көрдөһөҥҥүт түһэтэр дигит дуо? Бэйэлэр ыыталлар ватсабынан, ону, конечно, бу тыа олохтоохторо ватсапынан кэлэрэ конечно, Хаачыстыбата хаачыстыбата эмиэ мөлтөөн түһүтэн кэлэр. мөлтөөн хаалар буоллаҕа Ол дии. ону үлэлииргэ бу дизайнер бу маны бартын оҥорор дизайнер верстальщик Тимур Анатольевич. Уонна буоллаҕына бу фотограф туһунан бу Светлана Ивановна эмиэ кыратык кэпсии түһүөҕэ. Хаскаҕа ханнык баара кинигэ кини хаската хаччалаах буолуохтаах. Ол мин бэйэм кинигэлэрбэр бэйэм фотографтаахпын. Хаскаҕа түһэрэр Варвара Егорова диэн. Ол кинини көрдөһөн бу түһэттэрбиппит. Бу куорат таһынааҕылары, куоракка баар дьону барытын туохтаан кини ол эмиэ пандемия биримэтигэр дьиэтигэр ыҥыран элбэх киһини онно түһэрбиппит. Уонна оттон ыраастааһынан кини бэйэтэ оҥорор, өйдөөх сүүрдүк оҥорор. Онтон улуустар киэннэрэ буолтан бэйэбит тохтоотохпут дии. Бу именно мин бэлиэтиэҕи баҕарабын бу Тимур иккис курс студена Хотугулуу-Илиҥҥи федеральнай университекка үөрэнэр. Инньэ гынан били студент буолан наһаа кыһамньылаах хас биирдии кырдьык этэргэ дылы киһи харскатын сүрдээх үчүгдүк оҥорон таһаардым. Мин бэйэм да сөхтүм, наһаа куһаҕан харсыылаах хаацкалар үчүгэйдик тахсыбыттартан уонна издательство кэбиллэн турар бэйэтэ эмиэ оҥорор буолла. Биһи Барнаулга таһаардыбыт, инньэ гынан бэчээттээһинин, инньэ гынан эмиэ онно наһаа сөхпүттэрэ бэйэлэрэ. Онно үчүгэй оҥорон таһаардыбыт. Бэйэтэ болох альбом курдук дии. Онтон былаана бу үп хаччы өттүнэн ким эбит көмөлөстө дуо? Хомойуох иһин суох. Бу манна маастардар бэйэлэрэ төлөөтүлэр. Хас биирдии киһи 5 тыһыынча. Быйыл буоллаҕына былырыын үчүгэйдик таһаарбыппыт. Быйыл буоллаҕына утаһыан эмискэ үрдэн хаалбыта. Инньэ гынан буоллаҕына эрэйи көрүстүбүт. Спонсор көрдөөбүппүт даҕаны Министерство культуры төлүөх буолума төлөөбөтөхтөрө. Инньэ гынан тоба Анетта Андреевна бэйэтин харчытынан таһаарда. Томахталаахпыт. Хайаан да тахсыахтаах диэн дьоммут кэтэһэллэр да кэтэһэллэр. Биһиги буоллаҕына туохтуубут да туохтуубут инньэ гынан буоллаҕына тахсыбытыгар отой үөрүү үөрүү уонна самое главное качестволаах прошитай чуорда обложкалаах кумааҕыта наһаа үчүгэй онон өрүөлэргэ барар кинигэ Уопсайынан кинигэ мин уонна кинигэ туһугар бу кинигэ маннык аан көрөн баран уруулар хаалар гына оҥорбоппун хаһан даҕаны именно бу кинигэ настольный кинигэ бу буоларыгар баҕарабын мин кинигэлэри манныктар Хаһан баҕарар ылан научнай көрдөхпүтүнэ тухтар көрө диир научнай курдук тухтарым инньэ гынан былаана маны хаһан баҕарар ылан киһи көрөн бу кинигэнэн үлэлиэхтээх Холобур, истэниэн баҕалаах киһи өҥүн көрөргө үөрэниэм, хайдах гыналлар эбитий, холобур, бу студент буоллаҕына реферат суруйарыгар дьэ бу маннык туохтар бааллар эбит диэн Аҥардас уран тарбахтаахтар эрэ буолбакка, хас биирдии киһиэхэ саха киһитигэр бу туһалаах каталог Чинчийээччилэр эмиэ бу үһүрбэ биири сүгэһаҥатыгар маннык маастардар бааллар эбит диэн эмиэ көрүөхтэрин сөп, кинилэр үлэлэрин ырытыахтарын сөп, онон кинигэ үлэлиэхтээх, кини тахсан баран полкаҕа туруоһуохтаах. Ол курдук холобур үлэлээтибит. Светлана Ивановна, Анетта Егоровна биһиги студиябытыгар кэлин ыалдьыттаабыккытыгар махтанабын. Махтал.